Let us all stand for the Angelus in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared to Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech thee, O Lord, thy grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, thy Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. We remain standing, and we will now begin our novena, King Virgen de los Remedios. Indungalang musing ke kakedaralong banadwan mo King Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Induming malingap, ginuming malugod, sablang misalunan, kung kayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King uli ning tanda ning Banal a Cruz. Karing masama kaya kami, kabus mo kami, ginuming Diyos. King lagyo ning igpa, ampon ning anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Igpaming pakalulu, kawangis ning bulag sa kayanak, mi babalik ko keka at nga kung mga mano. Mi kasala ko laban kaya ka, at ena ko mo naman karapat dapat mayawos anak mo. Kristo Jesus, talapangabos ning metoyato, manalangin ko kambening sisising tulisan, ano kanino mepe nga ko ing paraiso. Ginoo kanakan mo kuking kayarian mo. Banal a Espiritu, sibol ning lugod, kaklis ko keka kambening kapanaligan. Padalisayan me ing puso ko, at saupan mo kong lumakad, antimong anak ning sala. Lusok kakatas-katasan na Birhen Maria, induning kapaldanan, sibol ayeme tatyat, ilog a maragul, apani bataning pakalulu ning Diyos. Gagalangan daring anghel at pupugayan daring banal, king malmungarapan at king maragul a kagalangan, magsakabya ingalang pasalamat, amela lang, adwana keka, king pakaluluan me, ining mamin takasi keka, bakang lungkas sa lugod, kalinis-linisan na hindu, ding palpi kasala, tulara ding malungkot,
Mapanyaw kingganang kaministilan, papasyag kong talasuyo mo ko, ingatan mo ko't ampunan, banasoy wanda ka, at apakyabutan ko, ingadwan ko, kaniting novena. Nung makatula king anak mong Yesus, layon makarangal at makaligaya keka. Amen. Siklaw tapo, panalangin. King mumunang Aldo. Panalangin king mumunang Aldo. Makasaplalang reyna, hinduning pakalulu, ginuning sablang kapipitulan. Iyas daring birhen, alalong wagas karelangan. Pupurian dakat pasalamatan at paligayan. Uling pepabalwa na kaning anghel, karing mga palad a pengari mo, anyang pengadira kang mitmuking grasya. Ibat na ketang kisap ning kalinis-linisan mong pangatao. Ipagkala mo hindu, king uli ning eugaling lugod ning Diyos keka, king pangasublihan mo, king manang kasalanan. Pakyabutan mo sana, king malugod mong pamanampun, ing mikabos ko king kasalanan, at mitapok king puso ko, ing matusto sa kapagnasan. Sumuyo king anak mo't lina ng kanako, at keka naman hindu ko, ing grasyang aduan ko kaniting nobena, nung makaligaya king Diyos at makarangal keka. Amen. Panalangin. Haring baldong aldoning nobena. O Hindong Birhen Maria, Reynaning Banwat Yato, Hinduning Diyos, pagparalampo ko king lubos akapakumbaban at meet mong kagalangan. Pakyabutan mo sana king pakamalan mong anak, ing grasya nga daon ko keka. Ipaglaman mo lang mabye kasalpantayanan, ding bininyagan. Islamit isila ding banal kapulungan, patibayan mo lalup ding Kristiyano. Pamiyagat pamikametong ding manungkulan bininyagan. Pakayapan mo laring salunan, patapangan mo laluk ding magingalo. Sampat at dimlaking panahon, palakwan mo ing salot, palabungan ning kayatinan ay kasulong ning kabanalan. Pami sa making kasalanan, kapag sadyan king kamatayan, lalong-lalo na ing masikanan mong sao, at maulagang bendisyon, ketang makatakot a oras ning matalik a pamagsulit. Banking mayubong pamagampon mo iba't banwa, ano ka magari, akam tanmiya, pauli ning pamamintakasi mo, ing malmunganak akagum ning igpa, ampon ning banalay espiritu, ang kakingalanganga. Amen. Kalagayan king induning kapaldanan, ikang kekeng patulunan o batwin king kabanalan. O induning kapaldanan, ikang nanumang kasakitan. Ing taong may kasala, kinawol ng kasirana, at banketa mayat busyeng Diyos, depat na mo keka po, Birhen Anwan, karinya kusang mineral. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepabalo ng Gabriel Karinhuda, humekapin baming panwanan tambing, ing kabuktot ng Isabel. Ito, pawamong tiparan Mariyang kabanal-banalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Elen, biglak beka, ketang bilin, meminto ka. Aral mo ke kami, ita, king ba, king matumulad keka. Maragula kasakitan, kimtan mo, ketang lakaran. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Lugma ka rin mo, busal ding mabanding tao. Di man alang luparetan po. Inya king luwal ning balayan, karina ko miglayunan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ketang templo may dinawon king Diyos, ingke kang pungol. Piramdaman mo at pigmalon itang ulan ng Simeon. Dapoting Diyos, lubnangan ing lub mo, metula naman. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Maragul na lungkot, sakit,
inyang kabudya may waglit. Inga nakakekang beyit, penuntan ye ikong Josef, king templuye atuklasan, tuturo ketang katutuan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Imas danda ing doktrina ning verbo, ipanaral na ing panun king lasa na dimdam mo ngang makalapit na, itangke kakaraingan, pawangang kapakumbaban. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Binintangan dangaske ng Jesus, ing pangataw na, pinluran at bitbat depo, pawa ng pibatay ta, minulad, katayaman ng korderong mamuwasal. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepasilad at pigisan imbagsikda at sengilan detang tutong tampalasan, kang Jesus dongan pemisan. Puryantayat parangalan, ing menat bus kasalanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keya, tikpanda itang lupa na ketang basa na pupura, at sakare pitunganan koronang suksok ketinan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kukulyorang ulit-ulit at adwanda detang sukib, ngara alang mga pildis Yesus mateyang pilit, ing ginu kanita naman bubulat katayaman. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing pastol pangabihag na ring obehas misal bagla, pibata ng sakit lasa, uli ning kaya katang sala, itang kayang kasakitan sukatang panambitanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ingking sala taming at may ngabos, lubas yat sugatan lubos, biryanang mipakuking krus, uli ning sintan at lugod, pasabing kalumbayan, king nanumang kasakitan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagiyang alanganga Yesus ing kaladwana, tangisan tamot sisya ning depatang kasalanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanitang subliyang miye, pepatilip yang tiwase, kaya kapubirhe na sugi, ing tula mo walang anti, ing sala at kaligayan, gino kaya kapong tengalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Panganapnat miyusto ing 40 aldo, pepaitas neping tutuban wa Yesu Kristo, ikit daytit tengalan ding apostoles ilangan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang rey na keting yato at king banwang emperyo, ing luklukan mong trono, matiloy ang emunano, mabilog akapinagan, ikang keyang patulunan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan o batwin king kabanalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Daon, kanunwanan ampon kalinis-linisan na indung Birhen Maria, santungan ding palpikasala tula ding malungkot, kapaldanan ding salunan, akilalarangan sana, ginutuyag ing saop mo, ringanggang magkasusi king pamansag mong de los remedios. Ipanalangin mo kami, Birhen, ang makanono karing salunan. Bamila nga pa kayo tuliran na bangnan ding pangako ng Kristo. Litanya ning Nuana Birhen Maria, Gino pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Gino pakalulu, Ginoo pakalulu. Diyos igpaning banwa, Pakaluluan mo kami, Diyos anak talapangabos ning yato, pakaluluan mo kami, Diyos sa banala espiritu, pakaluluan mo kami, banalayat lumeto nga Diyos, pakaluluan mo kami, banal a Maria, panalangin mo kami, banalayin duning Diyos, ipanalangin mo kami, kapuri-puri ka ring sablang Birhen, panalangin mo kami, may piling anak ning ipa, ipanalangin mo kami, hinduning Kristo ngari, ipanalangin mo kami, ligaya ning banala espiritu, ipanalangin mo kami, Birhen anak ning Siyon, ipanalangin mo kami, Birhen maluka ampon mapakumbaba, ipanalangin mo kami, Birhen mamu ampon mapaminto, ipanalangin mo kami, alipan ning Gino,
Ipanalangin mo kami. Induning Ginong, Ipanalangin mo kami. kasaop ning mengabos, Ipanalangin mo kami. mitmuking grasya, Ipanalangin mo kami. sibol ning legwan, Ipanalangin mo kami. piya limbawanan king kaya panpangatao, Ipanalangin mo kami. alang kasimparang bunga ning kaligtasan, Ipanalangin mo kami. ganap patalatukin ng Kristo, Ipanalangin mo kami. alang musing alarawan ning banalakapulungan, Ipanalangin mo kami. babaeng may kalilwa, Ipanalangin mo kami. babaeng may malan king aldo, Ipanalangin mo kami. babaeng may koronan karing batuin, Ipanalangin mo kami. mamong ngindo, Ipanalangin mo kami. maganakang ngindo, Ipanalangin mo kami. kaya kaming ngindo, Ipanalangin mo kami. tula ning Israel, Ipanalangin mo kami. haslag ning banalakapulungan, Ipanalangin mo kami. pagmaragul ning kekeng lahi, Ipanalangin mo kami. tala pamalita ning grasya, Ipanalangin mo kami. tala suyo ning kabanalan, Ipanalangin mo kami. tala pamingwa ning balayan ning Diyos, Ipanalangin mo kami. reyna ning lugod, Ipanalangin mo kami. reyna ning pakalulo, Ipanalangin mo kami. reyna ning kapayapan, Ipanalangin mo kami. reyna ring anghel, Ipanalangin mo kami. reyna ring patriarka ampon propeta, Ipanalangin mo kami. reyna ring apostol ampon martir, Ipanalangin mo kami. reyna ring konfesor ampon birhen, Ipanalangin mo kami. reyna ring sablang banal, Ipanalangin mo kami. reynang may pangaglingalang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. reynang may yuli banwa, Ipanalangin mo kami. reyna ning metoyato, Ipanalangin mo kami. reyna ning banwa, Ipanalangin mo kami. reyna ning ketawan, Ipanalangin mo kami. reyna ning pamilya, Ipanalangin mo kami. kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, Ikabos mo kami, O Ginoo. kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, Pakiramdaman mo kami, O Ginoo. kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, Pakapakiramdaman mo kami, O Ginoo. panalangin. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos. Emo sana po pisawiling aklis mikeka, king kaguluan mi, nunebagpus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Ipanalangin mo kami, onwa na birhen de los remedios. Bami nga pakaintuliran na bang nanding pengako ng Kristo. O Diyos ning pakalulu, pakiramdaman mo laring panalangin, ding alipan mong parangal, kang nayalipan mong i Maria, anti mong indu ampon reyna. Pagkalam mo sana, king kapamilataning grasya mo, ingasuywan ka, ampon ding kaparaming tao, kaya tiking yato. Layon kami sanang matanggap, king alanganga mong kayarian. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginome. Amen. Panalangin, King Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus, sa may pako king krus, pauli ning lugod mo king tao, at bunga ning pamanupad mo king kamuryan ning igpamo, at dininan sikanan ning banalay espiritu. Adwan mi keka, ing pakiramdaman mo, ing panalangin din taong manigapo, at manyawat kapaldanan keka, ababal sa gandang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Adwan may tiging lagyo mo, king kapamilataning banal espiritu. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, ginuming mapamakalulu, uling malugod ka kaya kami. Kingig pa, ipamilatan mo kami. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ipanalangin mo kami. King lagyo ning ikpa, ampuan ning anak, ampuan ning banal espiritu. Amen. Talakad tapo. Duming Birhen kekeng patulunan, ikang minyetula, ampon kapayapan, ingin duming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mo, karing sablang dala, Ding baryo sa puro karing
Alam ka king kekeng awos, iligtas mo ket ikabos, king sablang tukso at marok, ibye mo ingke kang lunos, panalangin mo ket king Diyos. Maya pabengi po. Maya pabengi po kapatid kang Kristo. Kaniting banala kapag masusyan, iabetala po ka rin kaya katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Paraking kapasalamatan da Rizardas at Luz Medina ating kayang pamilya, Josie Dizon ating kayang pamilya, Dr. Raz Armeli Herena Canlas and family, Lusong family, Marisa Roque and family, Cesar Atlita de Jesus, Lina Toledano and family, Lizzie Viray and family, Marilu Pasion and family, Mila Bukad and family, Celia Udan and family, Banji Canlas and family, Nick Timoteo and family, Armando Salazar and family, Yasmin Vera and family, J. Cruz and family. Para kingaldo ng Kebaitan Victor Ginto. Para king ligtas ng pamaglakbe di Evelyn Manalo, Andrea and Dian Carlo Manalo. Mr. and Mrs. Gary Cres. Para king special intenciones dari Ivan Vinch Ilagan, Maria Alicia Salenga, Mary Manet Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Patrick and Camille de Jesus, Mr. and Mrs. Marasigan, Karen Rivera, Lay Segura, Jennifer Montenegro and family, Jerwin Uliege, Josefina Guevara. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Leticia Pineda, Remio Pangan, Mario Pasion, Sister Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Perry Deirit, Eleanor Ventura, Walter and Irene Autencio, Terence and Amiel Agustin, Nena Andrea Ingal, Annabel Suplico, Alberto Singka, Wilma Hiraw, Rosemary Gagi, at ding sa blatang kapatid, Ama Sakit. Para king pamanantabi at proteksyon ng dito, king pamilya ng Ani Rason at pamilya ng Antonio at Josepina Guevara. At para king alanganggang kapainawan da rin kapatadtamong Mayang Ubie, Di Eva at Sergio Mendoza, Manuel Tongyo, Teresita, Mark Louie Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David,
Nelson Garma, Amado de Mata, Merla Mangalus, Siriaco and Rodolfo Toledano, Marian Ocampo, Rico Calilong, Anicia Teodin, Marcela Sanga, Victoria Pamintuan, Emiliano and Nieves Zablan, Mary Grace Sabado, Rene Herrera, Jose Perla and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Asuncion Bautista, Gloria Malig, Nelson Garma, Rodrigo Benitez, Shane Angel Rivera, Brian Montenegro, Eugene Segura, Leticia and Ildefonso Ramos, Jerry de las Ramas, de las Armas, Esting Yadaw, Maximino Basilio, Mario Velarde, Porfiria Bondalian Conrado, Antonio Alfonso, Lorenzo Torres, at ding sablang kaladwa king purgatorio, detang ala ng makaga nakapakarela. Yan mo naman, para king kaligtasan ng balang metong kaya katamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong miapektuan kaniting coronavirus, para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan daring kaya katamong ega-naga ng frontliners. Siklota po para king ratio imperata la king COVID-19. Kilagyo ning ipa ang poning anak, ang poning banalay espiritu. Amen. O mapamakalulu, ang pon mapagmalasakit ay pami. Aminan mila ring kasalanan mi, at mapakumamba kaming lalapit kaya ka. Ban manakit kapatawaran ang ponbi. Lalapit kami kaya ka kaniting masipit apa mangailangan mi. Adon mi kaya ka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kakamate na karing dakala tao. Adon mi ni kaya ka ing balikdan mo kaming mitmong lugod at iyatsyat may kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo Lord, ang mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi Lord, sablang lilingap karing mi salunan, ban yula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi Lord at ang miyawa na. Ayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo Lord at ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alangang kapainawan det ang mayango na biye. Pagkala mo kaya kami ing grasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming liyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban mas makasab kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alangkat, kaniting krisis, layuran tayrana kami, at kabanalan. Itiyaduan ni king kapapilatan ng Kristo ang gitumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. E musapi sa wiling aklis mikeka king kagulangan mi. Kus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. Ipa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen.
poning banal ay Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Dios at ing sala ning banal ay Espiritu manatili kaya kayungan. At kaya kaan tinurin. Iti ing mungunang misa, karingatlong misang kapagsadyan, para king kebaitan na ning indong Birhen. Si siyan talangan di kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kaniting banala misteryo. Magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tutu. at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos, aginutam. Ing Diyos ang mayupayang tutu, pakaluluwa nakatamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala nakatangan sa king Bie Alananga.
maya, itugtog mesa na kaya kami, ing espiritu ning pamanalas tas katutuan at kapayapan. So panmukeng magkapilit king mabilog ming puso, ban abalumi nung nano ing kalugod-lugod kaya ka. At potang abalumi na ing kaburian mo, pagkaluban mo kaya sanang tetagan, makaganap kaniti. Iti adwan mi kapamilataning ginuming i Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning banala Espiritu, Diyos manggaman king alananga. Amen. Makiramdam ta po ngini king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, Karingtao, Corinto. Mi balita kanako, king ating mga palyaring imoralidad libuta Diyo. Bage at tutong makarini, ay era daraptan agyang ding pagano. Mi balita kanako, king metong kaya kayo, pakyabayane ing darana, ing asawa ng tatana. Makanano kayong ngening makapagmaragul, king ugaling antikanyan? Sukat kayong dumine at lungkot, at ilakoye king kaya kayong katipunan, ing lalaking dinapat kanyan. Ako naman, agyang marayo ko kaya kayo, makanyan man, kasan metong yuko king panamdam. King lagyo ning ginutamong Jesus, inatulan ko ni iting lalaking king depat ng makarini. Antina ko mo nga tsukyan kaniting desisyon ko. Antining mititipon kayong yabe-yabe, makayabe ako kaya kayo, king Espiritu, king kapamilatanan ning upaya ning ginutamong Jesus, kaya tiyuk kaya katamo. Sukat siyang ibye iting lalaki, kang Satanas, para king pangasintang nakatawan, baning Espiritu na, miligtas siya king oras na ningaldo ning Ginoo. Mayap ing magmaragul kayo, wari balo ing kasebyan, ing ditak alebadura, papagalsane ing masa, kailangan niyang ilakoy ting matuang lebadura, na ning kasalanan, ban maging ganap kayong dalise. Kanita, maging bayo kayong masa, ayalang nanumang lebadura, ayan timo ing tune kung sadyang balo, tungkol kaya kayo. Makasadyane ing kaya katamong Paskwa, ngening Kristo, ing biserong tupa na ning Paskwa, misak krispisyoni. Inya pagmasusyan tayo, ing kaya katamong Paskwa, eking tinape ating matuang lebadura, ing lebadura na ning pamikasala at imoralidad, nune king tinape alang lebadura, ing tinape ning kalinisan at katapatan. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing pakibata mo po karing dalit. O Ginoo, ituro mo kako ing kaya kang katuliran, ulitan taya po. O Ginoo, ituro mo ako, ing kaya kang katuliran. Diyos kang maburi king dewakan. Kapilan man ing taong marawak, may katulan. Mo man buring akakit, ding taong palado. Kasaman mo ngan, ding mga rawak at tao. O Ginoo, ituro mo kako ing kaya kang katuliran. Kaya kalang lilipulan, ding mga laram. Din taong mapaglinlang, ampon tampalasan. O Ginoo, ituro mo kako ing kaya kang katuliran. Ding sablang magsantong keka tumulala, at idalit da keka kapilan man ing tulara. At ding sablaking dagyo mo,
malugod, dinan mo lang santuhan. O Ginoo, ituro mo kako, ingke kang katuwiran, parangalantaya pungening mayak katahipan. Itangan po, mata ko kay kalang ibuklat o Ginoo, banka ko lang akit, ding makapagmula lamang katutuan, ding kay kang kautusan. Manatili kaya kayo At kaya ka antimurin, pamamaza king maya pabalita agpangkang San Lucas. ligaya kaya ka o Ginoo. Kanitang minsan mo namang aldoning sabat, lino biya Jesus king sinagoga at tidoruya, ating metong alalaki ka rin, panatya ing wana ng gamat. Ding mapila na pariseyo at eskriba, manintun lang dalan ban asang kanan deng gagawang mali i Jesus. Inya pigmasdan deng miya masamas, ban akit da nung manuluyapin kingaldoning sabat. Dapot balo ng Jesus ing karelang babalakan, inya nga naking taong panat agamat, talakad ka at munta ka keni kingarap. Tinala ka jing lalaki at mintaya kingarap. Kanita nga ng Jesus karela, kutnan da kayong edi, na ano yung paintulot ng marapat kaya katamo. Nano ing paintulot ng marapat, ning kaya katang batas king aldoning sabat, ing gawang mayap o gawang marok, ing sagip bie o ing makamate. Miglalawe yang makapadurot karelangan at kaybat nga naking lalaki, iatsyat me ing gamat mo. Inatsyat ne at ing gamat na kinayap la. Dapot mi kamasla kang Jesus at pisabi-sabira nung makanano reng nung nanong malyaring arapat da laban kang Jesus. Ing mayap ng balita ning kaya katang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. At inyang yapaga dilema ing kaya katang ebanghelyo ngeni ing dilema yapining so panya ing lalaking panatagamat dapot labagan me ing sabat or tuparan niya ing sabat dapot eme aso pan ing lalaking panatagamat sano ing pilinan ninong bisang mipakayap ninong reding mipakaro rening parisewang pong eskriba ela bisang mipakaro bisa lang mipakayap ere buring labagan ing sabat niya pamanwala da mipakarokla kapag lebagan de ing sabat niya pinkarela baling de asopan ing lalaking panatagamat. Nino mo kaya katamo mo naman ing bisang mipakarok. Alam mo naman. Atin lapang ikwentong matsurak eka, agyang eto tu
puramentado na ka. Etamo agyu ing mipakarok taking matadaring tao. Very conscious tamo keng image tamo. Eta bisang masira image. Eta bisang masira lagyu. Ing pakayang mipakarok ka at the expense ning pamanyaw mo. Yan. Natural. Baling nga na ako makasaw. Kung sana mipakarok. But not to the Lord. Keng Ebanghelyo, ready ang mipakarok, makasahop yasa, makasagip yasang biye, agiyang labagane ing aldoning Sabat. Actually, ining Ebanghelyo ngay ni metong yamu kareng marakal pamikatagun, nung nuka rin mipakarokya at the expense ning pamanyaw na ating peka climax, the grandest of all, inyang mipakarokya king krus. Mipakarokya king krus just to save us, sinners. Makanyanyang conscious king image na. Makanyanya ka-secure king sarili na, mas conscious yaking image daring susopa na. Pero baluyo, in the end, in the final analysis, nino talaga ing mipakarok? Dening bisang mipakayap. Dening bisang mipakayap king sarili ra, ilaring mipakarok. Sarili mo ing balura, sarili mo ing isipan da, maka sarili la, ela may kagawang mayap king kapwara. Tutuya, pining sa amanwana ning ginunga na, ing sasagip king sarili na, mawalaya. At nino ing talagang mipakayap, itang mipakarok. Iya ing tune at talagang mipakayap. What it takes for the Lord to prove is kayapan. Baling mipakarokya. O yan ning agyo ng abutan, ning kayang kayapan. Mipakayap yasa ing kalupa ng tao. Makanyan ta ka nung mipapakayap. Potang mipapakayap tamo, kanita tamo mipapakayap. Potang mipapakarok tamo, kanita tamo tune mipapakayap. Kalupa na ning indong birhen. Mi pakarok iya. May buktot ya, alang asawa, dalaga ya. May put at stake ya. Ing kayang image, ing kayang biye itself. Nya pin mi pakayap ya. Mi pakayap, nya pin mi pakayap ya. Mi pakarok ya for all of us. Pero tabis ang mipapakarok. Talakat tapo. Pakamalan kong bininyagan kay batayang ikit ing Ginu di napat metong mala. Ban atulid ing pangalisya raring pariseyo nga tamo ngening manalangin. Ginu, ituro mo keng mitulid karing kekeng kapatad. Ginoo, ituro mo king mitulid karing kekeng kapatad. Para king papa at ding obispo, kapilan man sa ela manatiling tahimik, potang ating dewakan amararapat. Nune ipasyagda ing katutuan, akasing tatag ding propeta, ing Ginong Jesus at ding apostol, ipanalangin taking Ginoo. Ginu, ituro mo keng mitulid karing kekeng kapatad. Para karing sablang at tsuking kayupayan, manakit lasanang matampang paralan, ban atulid doring sa sakupan dang darapat kamalian, ipanalangin taking Ginoo. Ginu, ituro mo keng mitulid karing kekeng kapatad. Para karing sablang pengari, era sana tutukyan ing maling lunos, ababiedalan kinganggang kapritso, ring karelang anak, nune mabiyasa lang munye disiplina, potang iti kailangan,
ipanalangin taking Ginoo. Ginu, ituro mo keng mitulid, karing kekeng kapatad. Para kaya katangang makatipon keti. Kapilan man sana, tatatakot ni sangkot. Nune matatagta isane, ng pamikakapatad apami tulid. Potang malililiya, inetong karing kaya katang kapatad, ipanalangin taking Ginoo. Ginu, ituro mo keng mitulid, karing kekeng kapatad. Tanggapan na sana ng Diyos, ang kapasalamatan dari Sardas and Luz Medina, and family, Josie Dison, Dr. Ras Armeli Erena Canlas, Luzong family, Marisa Roque, Cesar and Lita de Jesus, Lina Toledano, Lizzie Viray, Marilu Pasyon, Mila Bukad, Celia Udan, Vanji Canlas, Nick Timoteo, Armando Salazar, Yasmin Vera, Ate J. Cruz, Cambeda, Ringkare, Langang Pamilya. Tanggapan na mo naman sana ng Diyos ang kapasalamatan na ring mag-birthday, Victor Gintu, Ati Renato Valencia, para king safe travel dari Evelyn Andrea, Ati Giancarlo, Ati Mr. and Mrs. Gary Cres, para king special intention dari Ivan Vinch Ilagan, Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Patrick and Camille de Jesus, Mr. and Mrs. Marasigan, Karen Rivera, Lay Segura, Jennifer Montenegro and family, Jerwin Uliege, Josefina Gibara, Ati Ani Rason. Para king malagwang kapaldanan, healing, good health, di Leticia Pineda, Remigio Pangan, Mario Pasyon, Sister Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Perry Dayrit, Eleanor Ventura, Walter and Irene Autencio, Terence and Emil Agustin, Nena Andrea Ingal, Annabel Suplico, Alberto Sinca, Wilma Hiraw, at Rosemary Gagi, at ding kapatid tamong masakit para king pamanantabit protection ng Banaleo Espiritu, king pamilya ng Ani Rason at king pamilya ng Antonio and Josepina Gibara, at Yuli no sa aking Kayariana, di Caladwada, Ri, Eva and Sergio Mendoza, Manuel Tongyo, Teresita and Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Amado de Mata, Merla Mangaluz, Siriaco and Rodolfo Toledano, Marian Ocampo, Rico Kalilong, Anicia Tiodin, Marcela Sanga, Victoria Pamintuan, Emiliano and Nieves Sablan, Mary Grace Sabado, Rene Herrera, Jose Perla and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Asuncion Bautista, Gloria Malig, Nelson Garma, Rodrigo Benitez, Shane Angel Rivera, Brian Montenegro, Eugene Segura, Leticia and Ildefonso Ramos, Jerry de las Armas, Esting Yadaw, Maximino Basilio, Mario Velarde, Porfiria Bundalian Conrado, Antonio Alfonso at Lorenzo Torres at ding sablang kaladwa king purgatorio at detang alang makaga karela. Panalangin tamo mo naman ng sarili tamong kaligtasan laban king COVID, ing kaligtasan na rin kaya katamong frontliners laban king COVID, speedy recovery, karing kapatid tamong ating COVID kasalukuyan, at Yuli nola naman sana king kayariana, ding kaladwada ring kapatid tang mete uli ning pandemic, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo keng tulit ka rin kekeng kapatid. Ngeniyaduan tamo ing sarili tamong kapagnasan. Ginoong Jesus, maralas mong tinulid, ding kaya kang apostol, uling tutumong kaluguran, uli ni taburi mong mipakayap. Pagkaluban mo kaya sanang tetagan, misangkot king pamitulid ka rin kapatad mi, uli ning dalise lugod, agyamang iti, ikamwara o ikakarok mi, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga.
Manalangin kayo kapatad, baning kaya katamong dawon matanggap ya, harapaning Diyos, igpang mayupayang tutun. Tanggapan sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo. Hikapurit kaligaya ni Kayang Lagyo. King kaya katangi ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O Diyos ay igpami, balikdan mong mitmong lugod, deting ayin ning kekang balayan, sopan mo keng makatalus, king matulid, at king mayap arapan mo, at makapagsadya kami kanidi, karingke kaming kapatad, itingan aduan mi kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Ing ginuman at iliya kaya kayo, At kaya ka ang timurin, iyat nayo ring pusuyo, makayat na no King Ginoo. pasalamatan tayo ing Gino at Diyos namo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numad ka rin. O yigpa, Diyos kingalananga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Esu Kristong kaya kaming Gino. King dalise, lugod, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabye kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pamanyubling mebye, king ganap akapanaligan, panayan mi ing panyatang ng mitmong kaligayan. Kambering sa blangkoro, dingangiles ka rin banwa, daralit ming kekang ligaya, makyabe kami ngalantok ng babye kapurian keka at ngaming kakanta. Bataning sablang kabanalan. Uli na nitapag para lampumi, pabanalan mo sana, dening ayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Iyesu Kristo. Bayuya, bidawon ko sang loob, king pamaylas at kamatayan, king wane ing tinape, at pepasalamat ya kaya ka. Piraso ne at binyane karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti, ikongan at kananya. Itiing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat na ningapunan, kingwane ing kalis at pasibayo yang pepasalamat keka. Binyene ing kalis, karing kayang disipulo, nga na tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, ibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, baan keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako.
Ipasyag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan mi o pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi kaya kaiting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka ing pepalyarian mo kami matang pangtalakad arapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakong babaming paga muwa mo. Kingi kami ngan sanang misulusulo king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banala Espiritu. Ganakan me o pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoyato. Ban miganap yaking lugod. Kambening kaya kaming Papa Francisco. Kambening kaya kaming Obispo'y Florentino at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatid ming pepay nawa na at manenayang pangasubling miye at ding sablang mayangon na king biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye. Alananga, ban kayabe ng Mariaing Birhen, induna ning Diyos. Kayabe ng San Jose, akeyang esposo. Kaya daring apostol at ding sablang santo. At tinupad king malmong kaburyan, king kekabana ning panawon. Puriyan, dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, igpang mayupayang tutu, kagom ning banalay Espiritu. Pupuriyan, dakat parangalan, manggaman king Alananga. Ngani manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king igpa, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo.
iyo ginuking sablang maro. Malugod mong ipagkalub, ing kapayapan king panawon mi. Ban king kazaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Heso Kristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan dalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Memo sana babalikdan rin kaya kaming kasalanan. Nanelawan mo ing kasalpantayana na ning kaya kang iglesia. Pamayapan me, ampon bilugan, agpang king kaburyan mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapanan ing ginuman at tiliya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ipakit tamo ngeni ing mikakametong tamo king kapayapan. Nyo ing kordero na ning Diyos, nyo ing milalakong kasalanan na ning yato, nuan laring mayayawos, kingapuna na ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka. Dapat yagkas ngay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawa ng Kristo. Amen.
panalangin tamo. O Diyos ning pakalulu, ding banal a regalong tatanggapan mi, pagkaluban da kesa ng sikanan, makatupad king kekang kaburyan, at gawan da keng epektibong talapatutu king kekang katutuan, karing sablang biye at tagkilmi. Itiyadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuma na tiliya kaya kayo, Kaanti. at bendisyon na kayo ng Diyos mayupayang tutu. Ingig pa at ing anak at ing banal ay Espiritu. Amen. Ing kaya katamong misa mi daon ne, umena ko king kapayapan ng Kristo. Salamat King Diyos. Mayapabing.